Wie sich ein Mönch verläuft, dem ass et onméiglech, den Numm vun deem net ze nennen, deen hie gär huet. Wéi vill méi schwéier ass et fir e Mënsch, den Numm vu Gott net ze erwänen, wann hie Gott bis gär huet. De geeschtege Mënsch fënnt u näischt Freed, ausser u Gott ze denken. Abdu'l-Bahá. Abdu'l-Bahá. When a man falls in love with a human being, it is impossible for him to keep from mentioning the name of his beloved. How much more difficult it is to keep from mentioning the name of God when one has come to love him. Wem ass et onméiglech, den Numm vun deem vun deem den Numm vun deem net ze nennen, deen hie gär huet? Wéi vill méi schwéier ass et fir e Mënsch, den Numm vu Gott net ze erwänen, wann hie Gott bis gär huet? De geeschtege Mënsch fënnt u näischt Freed, ausser u Gott ze denken. Abdu'l-Bahá. Abdu'l-Bahá. When the man falls in love with a human being, it is impossible for him to keep from mentioning the name of his beloved. How much more difficult it is to keep from mentioning the name of God when one has come to love him. The spiritual man finds no delight in anything save in commemoration of God. Abdu'l-Bahá.